Tere! Mina olen Siim ja ma viin teid sohu. Soo on väga märg koht, kus on palju sammalt. Spetsialist. Et täpselt aru saada, mis see soo siis ikkagi on, sain ma kokku Eestimaa Loodusfondi soode uurija ja soode kaitsja Jüri Ott-Salmi ehk Jotiga. Tere, Jott! Tere, Siim! Ütle mulle, mis see soo siis ikkagi on? No, vaat, ma pean mõtlema nüüd, kuidas sulle vastata, aga geoloogid on niimoodi paika pandud, et kui me nüüd siin soo peal juba oleme, siis meie all on 30 senti turvas ja ökoloogid on paika pandud, et see turvas peab kogu aeg paksenema, see turbakiht ja tüsenema. Ja no vaatame, kas oleme soos siis, on ju, paneme käe sisse siia, noh, vaatse niiske ka. Et kas me siis oleme soos või kus me oleme turbapuuri kaasas ole, aga proovime siis vaadata, et 30 senti sügavusel või natuke rohkem isegi. Nüüd panen peopesa kokku. Mineraali seal all ei olnud tunda. See on siis kive või liiva. Midagi ei olnud, jah. Nii, ja mis me siin saame, näed? Siuke rabaturvas. Ma natuke pritsi välja, vaata. Näed, ega siin palju ei olegi. Järgi jää, vaatame, istume sellise veeuniku otsas, kus on natuke midagi orgaanilisemat ka. Ja no, need on need taimejäänused, mis siis selles veerikkas ja apnikuvaeses keskkonnas nagu ära ei logune. Jaha. Aga mitte iga märgkoht ei ole ju soo. Ei, jah. Et kõigil märgaladel jah, seda turvast juurde ei teki. Et, no, märgalaks loetakse ka näiteks madalamad lahesopid ja rannaniidud ja luhaniidud. Ja. Aga soo eripäraks on see, et siin tekib see turvas. Aga kuidas need sood siis siia Eestisse ikkagi tekkinud on või kas nad on siin kogu aeg olnud? Sood hakkasid siia tekkima siis jääaja järgselt. Kui jää oli taandunud ja maismaale olid siis tekkinud lohke ja no, väiksed künkaid. Ja sinna lohkudesse siis tekkisid järved ja järved hakkasid aegamisi kinni kasvana. Ja no, tänapäeval me mõne soopuul järve enam ei näegi. Ongi puhas soo. Teine versioon soode tekkeks oli siis ka need märjad lohud, mis hakkasid kohe soostuma. Aga kuidas siis ikkagi vahet teha, et aru saada, milline soo on tekkinud järvest ja milline lihtsalt maismaa lohust? No siis me peame vaatama soo põhja ja vaatama, milline turvas seal on. Et kui on see madal lohk olnud, siis on turvas lõpuni. Kui on olnud järv, siis soo põhjas on muda. Ja selle muda sees on ka sellised mineraalosakesi, liivaosakesi. Ehk et järvel on algselt tekib muda põhi ja siis sinna peale soo taimedega hakkab tekkima turvast. Mõned sood on ju Eestis endale võtnud ikka päris suure territooriumi. Kas see siis tähendab, et need järved pidid olema ka väga suured ju? Ei, no sood tegelikult jah, ainult sinna järve kohal nüüd ei tekkinud. Et alguses olid väiksed sood ja siis nad järjest kasvasid, laienesid külmistel aladele. Et see on tingitud sellest ka, et Eesti kliima on selline, et rohkem sajab kui ära aurab. Ja see vesi ei lähe nendelt maastikelt minema. Ja see on väga soodus siis soode laienemiseks. Et see soo jääb seda vett siis veel omakorda kinni, ma saan aru? Ta jääb kinni ja meie maastikud on väga sellised no, tasased. Et siit see vesi kergesti ära ei voola. Kui need sood siis niimoodi ennast üle serva ajasid ja muudkui kasvasid ja kokku said, et kuidas nad siis tervet Eestit pole ära katnud? Et või oleks see ka põhimõtteliselt võimalik? No tänapäeval on see väga raske. Et, võtta, me praegu ka seisame ühe soo äärde kaevatud kraavi ääres ja see on selge füüsiline inimtekkiline barjäär siis, mis paneb sellele soo levikule piiri peale ja no, me näeme siin taga ka, et no, sootaimestiku siin enam väga ei ole. Aga kui rääkida nii-öelda kuivenduseelsest ajastust, siis see 10 000 aastat, kus siis sood said vabalt tekkida ja areneda, et siis piiri pani näiteks siis pinnavormid, aga teiselt ka mets. Et mets oma võimega või siis juurtega tõmbas pinnasest vee välja, viis eks ole tüvesse ja võrasse ja sealt see aurus. Ja nii olid need servaalad siis nii-öelda selle reguleeritud looduslikult, reguleeritud veeresiimiga. Aga kui see mets hävis tulekahju või tormi tõttu ja noh, tänapäeval siis metsaraie tõttu, siis tekkisid uued alad ja võimalused sool laieneda.
Mis me siis teada saime? Et sooks saab nimetada sellist kohta, kus on palju vett, aga mis veel tähtsam, kus tekib igal aastal juurde turvast. See on siis surnud taimede mass, mis päriselt ära ei laguna. Just nii, jah. Ja et sood hakkasid tekima Eestis pärast viimase jääaja lõppu umbes 10 000 aastat tagasi. Läheks soojemaks, jah. Ja nad on tekkinud peamiselt kahel viisil. Siis kas mõne endise järve kinni kasvamisel servadest või mõnes madalas paigas, kus liigne vesi ei ole saanud millegi pärast ära poolata. Ja nimelt, sood märjaks. On sood! Filmi valmimist toetas Euroopa Liidu LIFE-programm ja keskkonnainvesteeringute keskus.